Ami ta Dòkter Boyé, mi ta siruhano. E prosedura ku un pashènt sa mester sa pa e bin operá tin tin dos diferente senario no. E senario ku bo ta drenta emergensia, anto e ora ya bo no ta prepará, anto eri nos ta prepará bo pa e operashon. Anto esei por bai hopi diferente, tin chèns ku bo ta kore for di EHBO mesora bai sala di operashon. Anto tin e e kaso ku bo ta bin for di poli, e operashon ta wòrdu planiá. Anteri stap for stap bo ta wòrdu informá ki dia bo mester bin, ki ora ku bo mester ta na yuna, tur eseinan. Anto na poli ami lo splika kon e operashon lo bai, kon largu e lo dura, kiko ta e e risikoosnan, anto kon largu e rekuperashon ta dura despues. Mi nòmber ta Arnela Pinilla. Mi ta traha na e departamento di planifikashon en planning. Anto mi tarea òf mi trabou ta enserá plania pashèntnan ku dòkternan ta hinka òrder ku nan tin ke hasi nan operashonnan. Den nos sistema nos ta haña e òrdernan ku dòkternan ta manda ku e pashèntnan tin ke wòrdu operá. Anto na momentu ku nos haña e òrder nos tin ke yama e pashènt pa duna nan fecha ki dia nan ta hasi nan operashon. Pero kon nos ta yama e pashèntnan ta andrahandi e aanvraag ku e dòkter hinka. Ke men ne e fecha ku e dòkter hinka tin bia e ta indiká e ta mará na un eks edat ku e shon tin ki haña su òf hasi su operashon. E sistema ku bo ta mira tras di mi lomba ta e Hotflow ku ta un programa ku nos a haña for di Hulanda ku no intende nan bo por mira kon bo bèdenan ta wòrdu koordiná. Aan de hand di e planning ei bo ta mira kuantu bezetting bo kama tin, anto kuantu hende bo por plania pa dia pa ku e operashonnan pa bo no tin overvloed di e kamanan. Nos ta yama e pashèntnan na dos momento. E promé momento ora ku nos tin dun'é un fecha pa e bai poli-anestesist ku ta e pre-op screening, ke men nan ta bai chèk su sanger, nan ta bai chèk su kurason, anto si esei ta kla oké, Anto e ta bini e di dos yamada ku e ora nos ta duna e su fecha pa e operashon mes. Ami ta Monique Calmes, ami ta anestesiólogo akinan na sala di operashon. Mi trabou di anestesia ta konsistí di take care di pashèntnan durante di operashon. Anto foral pa sòru pa nan no tin doló, pa nan ta kómodo, den kaso di anestesia general pa nan ta drumí i hasi e e pleno kaminda e hendenan ku tin ku operá ta den mihó kondishon pa e operashon por bai bon. Promé ku bo operá semper bo ta pasa sek un anestesiólogo na poli anestesi. Einanan loke nos ta hasi ta nos ta buska tur informashon di e persona ku ta importante pa por duna anestesia. Pa nos tin tur informashon pa nos sa sigur ku nos por duna anestesia safe na e pasiente ei riba e dia ku e bini pa su operashon. Einan mesora nos a duna tur informashon na e pashènt kon e mester bini prepará pa e operashon. Manera ku no tin mag di kome, ku no tin mag di bin ku peluka, no tin ku bin ku make-up òf ku lashes òf uña falsu. Pasobra tur eseinan ta. Señanan ku nos ta usa pa nos por kontrolá e operashon, e pashènt durante e operashon, ku pa nos por kontrolá ku e pashènt tur kos ta bon kuné. Mi nòmber ta Priscilla Janse, mi ta operá si kámara asistènt ya pa dieshete aña kaba e aña aki, den òktober mi ta kumpli dieshete aña. Den e área aki mi trabou ta di pone tur e instrumentnan kla pa e dòkter i Tambe nos tin esun un otro un hende ku tambe ta ehersé trabou meskos ku mi ku por ta ta asistí e dòkter, e ta tene e kámara pa e dòkter, pa e dòkter por operá ku su mannan. E otro un funshon ku lo mi por hasi si mi no ta pará na mesa, ami ta duna nan lokual di e hendenan ku ta na mesa nan lokualnan ku nan mester. Esei nos ta yama omloop. Mi nòmber ta Adelbert Cornelia i mi ta traha aktualmente komo koordinadó na e departamento di Centrale Sterilisatie. Nos trabou ta konsistí aki na e departamento di Centrale Sterilisatie ku nos ta sòru pa por e instrumentnan ku nan ta usa riba un pashènt por ta steril, liber di bakteria. E resultado final mester yega einan, asina ku nan por huz'ele pa e siguiente pashènt. E proseso serka nos e ta varia hopi na minüt òf na ora. E parti di limpiesa, Serka nos aki na CSA ta sosodé di tal manera, ora un instrumentario, ora un instrumento yega serka nos shushi na sanger, e promé kos ku nos tin ku para ketu na dje ta kuida bo mes, pasobra e ta shushi, bo por wòrdu kontaminá fásilmente na e momento ei. Anto ora bo kuida bo mes aki den e e e área ei di e departamento u ku nos ta yama desinfectieruimte, Òf vuile ruimte, e nòmber mes ta bisa bo kaba, pasobra kaminda e kosnan ta drenta shushi, bo tin ku protehá, ta asina importante. Ora bo kabi protehá bo mes, e ora bo ta bai atendé ku instrumènt ku drenta shushi tambe na sanger. Anto, den e promé parti aki, e ta wòrdu, e instrumènt ta wòrdu poné na un manera adekuá. E ta wòrdu spulá promé, kita e e shushi gròf ku tin riba dje, nan bo bisa shushi ku bo wowo ta mira, despues e ta bai den un parti kaminda e ta haña su trilling, pasobra e ta bai den un ultrason, kaminda e ta tril kita tur e shushinan ku bo wowo no ta mira, ku ta den e nachi chikitunan òf den hòl, anto despues e ta bai den un un spoelbak mas grandi ku esei bo ta un douchebad. Anto despues dje nan e ta bai den e wasmachine kaminda e ta wòrdu desinfektá. Anto einan e ta bira, e ta sigur e ora ei pa bo por mishi kuné ku bo man bashí, bo man sin hanskun bo por bisa. Ta dependé di kada operashon ki ora nan ta kaba i tambe nos tin, nos ta duna servisio na e departamentonan, otro departamentonan tambe, por ehèmpel EHBO, verpleegafdeling. Kisas nan tambe a trese kos nèt pa nos. Anto nos a manda nan kosnan pa laba, diesfektá. Anto despues nos haña esun di OK ku a yega su tras. Anto esei ta hasi ku e ta hasi e e e orario di espera mas largu e hori pa e instrumentnan di OK ku a yega último. E importansia di e trabou aki ta. Hopi hopi surti fe na comienso di e trabou aki e ta e ta hopi o tin hopi importancia cu bo tin cu tene cuenta cune. Por ehempel bo bo mester ta detayista pa bo por traha riba e departamento aki pasobra tin asina tantu detaye cu bo tin cu tene cuenta cune y na final e mester ta e producto final mester ta confiabel. Bo no mag di hasi fayo na den durante di e proseso, pasobra esaki tin konsekuensia kisas pa e pashènt ku nan ta bai yuda ku e instrument ku abo a sterilisá. E trabou den teamwork riba sesa ta hopi importante. Mi nomber ta Steven Richardson, mi funcion ta operatiekameraassistent. E trabou di operatiekameraassistent ta encera cu bo ta bezig cu e preparacionnan pa e operacion, bo ta e persona cu ta tene e parti di controla i yuda i guia den e proseso di e operashon i tambe wak e sterilidat di e operashon i bo ta responsabel responsabel pa tur bo instrument i bo gastunan durante e operashon. E teamwork ta hopi importante dor ku bo tin ku konstantemente bo tin ku komuniká ku otro pa e kosnan por kana bon huntu ku bo team. Dus fo'i trempan nos ta delineá na otro kiko ta e lokualnan ku nos mester, kiko nos a pone kla pa si akaso ku lo mi tin mester di nan, nan por duna mi nan mesora na mesa. Dus komunikashon ta super importante den e trabou aki eigenlijk. Anto ta p'esei bo mester tin un dushi team ku bo por komuniká bon bon kuné. Un operashon ta bai ku nos ta bai prepará fo'i trempan huntu ku nos team. Esaki ta kuminsá for di e logistik, e magazijn, ku nos ta kue e materialnan ku mester wòrdu usá pa e operashon i tambe e kamber ku tin ku wòrdu prepará pa ku e pashènt aki. Dus ora nos ta pone tur kos kla pa e pashènt, prepará, anto nos ta deliberá kiko ta bai wòrdu hasí i pa nos por hasi e operashon ku e pashènt. Un preparashon pa un kamber ta dura ongeveer ménos ku dies minüt. Pa mas lié por ta bo por hasié denter di dos minüt mes. Ora mester, bo ta hasi tur e kosnan pafor di e kamber. Nos ta den un kamber akinan awor aki mes ku ta e kamber di preparashon di e instrumentnan. Anto ora nos kabi hasi nan aki dennan, nos por drenta den e kamber di operashon mesora pa nos por kuminsá. Den anestesia nos tin diferente tipo. Nos tin depende e tipo di operashon kua tipo di anestesia nos por brinda un pashènt. Si tin anestesianan ku nos por duna ku ta foral di e parti abou di kurpa i nan nos por kis pa hasi un bijvoorbeeld loke nan ta yama ruggenprik kaminda bo ta doof unikamente e parti abou di e kurpa di un hende. Tin otro operashonnan kaminda bo mester di anestesia general, esei ta nifiká ku nos ta duna un hende un infuus, anto nos ta pone e hende drumi kompleto i nos ta neem tur e funshonnan over di e pashènt. Tin otro operashonnan ku nos por hasi ku ta na un man òf na un pia, kaminda nos por verdoof únikamente e man òf e pia ei tambe. E tipo di operashonnan ku bo tin regular na CMC pa siruhano anto tambe ta hopi divers no, si bo kuminsá hopi basic bo por bisa tin liesbreuk òf kita piedra na galblaas òf drecha un wesu ku a kibra, bai mas leu kanser na pechu, kanser na tripa, kanser di pulmon, eseinan ta operashonnan ku nos ta mira hopi regular. Bon, meneer Fout, nos a hinta nos sala di operashon. Mi trabou mas spesifik ta mi ta siruhano di pulmon i siruhano di tripa i algemeen chirurg. Anto ya, ora mi trabou ta planiá, mi ta mira foral pashènt ku tin kanser òf pashènt ku mester operá pulmon òf tripa. Hopi hende ta ekspresá miedu di anestesia na poli. Kaminda nos ta kontrolá hendenan pa por prepará nan pa bai sala di operashon, kaminda nos ta haña informashon di nan i ora ku nan ekspresá e miedu ei, nos por splika nan kiko ta loke nan ta ferwagt na sala di operashon i pakiko lo no mester tin miedu den kaso foral ku hendenan ku ta salú, ku no tin hopi otro malesanan, no tin hopi mas riesgo. Sinembargo otro hendenan ku si tin miedu i tin malesanan, nos tin ku splika nan kua ta e riesgonan ku nan ta kore durante di anestesia. CMC ta hopi bon prepara pa eigenlijk hopi operashon. Ta tiki bia nos tin ku bisa no esaki ta algu hopi kompleks nos tin ku manda e pashènt afó ka Colombia of pa Hulanda. Pero over het algemeen nos por handle un un skala masha breed mes di operashon. Nos team den sala di operashon ta konsistí di ami mes, anteuri mi tin un asistent ku por ta un studiante ku ta birando dòkter òf un dòkter ku ta birando siruhano. Nos tin un kolega ku ta instrumentá, nos tin su kolega ku ta omlo, ku ta duna èkstra instrument si mester di esei. Tin e anestesista ku ta hasi narkose e tambe tin su asistent. Ke men di kuantu mi a bisa uri? Seis por lo ménos. Interieurverzorging OK dos, interieurverzorging OK dos, danki. Mi nomber ta Rowena Wernet, mi funcion ta limpiesa di OK. Nos trabou ta consisti di limpia OK, henter e OK, henter e afdeling, e operatiekamernan. Aki riba nan nos tin seis operatiekamer ku tin diferente operashon pa dia. Anto despues di kada operashon nos tin ku limpia. Hasi diferente tipo di schoonmaak. Tin proseduranan ku tin ku wòrdu hasi. Dus diferente kos ku nos tin ku hasi aki riba nan. Ta hopi importante pa traha den team paso bo no ta mira tur kos. Ora bo tin diferente kos ku mester wòrdu limpiá, diferente, ya por ta tin sierto kosnan ku sanger por ehèmpel ku a lèk un kaminda bo no ta mira tur. Tin ku mester kambia saku, e mester ta wòrdu hasi den un antal minutonan tambe pasobra operashonnan tin ku sigui. Anto souiso mester di un team pa bo hasi alí. E retonan di mi trabou ta. Hopi divers, ke men di ku ta un trabou, e ta hopi fysiek, bo tin ku traha hopi ora lat, trempan, para largu den operashon, bo ta mira hende ku hopi bia ta e dia mas pió di nan bida, bo tin ku konta nan mal notisia, anto bo tin ku purba di ya hasi e lo mehor pa nan. E trabou aki ta un trabou ku nos ta haña nos hopi bia ku emergensianan, paso manera nos sa tur hende no ta pidi pa nan ta malu, dus hopi bia bo mester ta kla pará pa diripiente nan yama bo fo'i bo kas pa bo por bin ehersé bo trabou. Dus esei ta algu ku ta hopi abrupto i durante di dia tambe bo ta haña bo ku esaki ku kosnan por sosodé ku bo schedule diripiente ta kambia. E reto ku nos ta konfrontá kuné ta ku na momentu ku nos haña e òrdu ku nos plania e pashènt, anto tin bia bo tin di sèg af e pashènt pasobra pa un eks motibu e operashon no a bai dor. Esei ta e momentu den mas fervelu ku bo ta konfrontá ku bo tin di bai yama e pashènt pa kansel'é. Anto kaminda bo sa ku e pashènt tin su doló. Anto ku e ta warda, e ta en spera di su fecha pa e tin ki hasi su operashon. Ya, pa komo nos komo hende nos ta mira nos mes den e sapatu di e pashènt. Pasobra bo mes tin ki imaginá bo mes kon doló bo tin, anto bo haña un fecha, anto awor bo ta haña un telefòn bèk pa bisa bo ku bo e operashon no ta bai dor. Si aki den e trabou no wòrdu hasí korektamente, e siguiente fase, ku ta e siguiente proseso ku e instrumènt tin ku bai, e koleganan no por sigui ku nan trabou efektivamente. Anto bo tin ku hasi reverse atrobe, bo tin ku rewind, bolbe bai di nobo i bo a pèrdè tempu. Ke men di, ta p'esei kada den kada sekshon di e departamento aki nos tin ku tene kuenta ku e nos kolega ku ta bin siguiente, esun siguiente ku ta bin traha ku e instrumènt. A veces mi tin ku hasi mi trabou mas mihó posib ku por, di modo ku e siguiente ku ta bin atendé ku e instrument tambe por hasi su trabou mas mihó ku por i na final nos ta logra e produkto ku nos ke ku ta esun steril konfiabel. E reto di mi trabou ta pa kada bes ku pa yuda e pashènt i pa e por ta safe i tambe dun'é un kuido na un kalidat haltu. Pueblo di Kòrsou mester ta bon konsiente ku den CMC tin un departamentu parti meimei na e banda di operatiekamer, sala di operashon, ku tin un departamentu ku yama Centrale Sterilisatie. Na e departamentu aki tur dia di nobo nos ta bini ku nos kurason pa nos por yuda duna un aporte na nos pashèntnan. Den nos kaso, nos ta hasi nos parti tras di porta, pasobra bo no ta mira nos, pero pueblo di Kòrsou mester sa ku aki banda tin un grupo di hende, tin un par di kolega maraviyosamente ku hopi smak, tur dia ta duna tur tur di nan, asina ku na final nan por tin e produkto kual ta e instrument steril ku por yuda tur pashènt ku ta posibel. Mi trabou ta un trabou ku hopi bia e ta leek den den un pueblo. Niun hende no sa presis kiko nos ta hasi i tras nos ta tras di kortina manera nan ta bisa bo no sa kiko ta pasa riba un sala di operashon. Semper e ta algu hopi misterioso pero esaki ta un trabou ku tin hopi responsabilidat na djele i tambe hendenan tin no ta komprendé kuantu kos nos ta hasi i kuantu kos nos ta pasa den i kuantu sakrifisio nos ta hasi pa momentu ku e pashènt ta drumi riba e kama. Loke mi ke pa Kòrsou sa, foral den nos profeshon, ta ku si na kalke momento bo tin duda òf bo tin miedu, ekspresá esei. Pasobra nos sa maneranan di por splika bo kiko ta pasa na moda ku bo tin mas konfiansa den loke ta pasa i nos t'ei pa sirbi nos pueblo. Na final e henter e idea di anestesia ta pa hende ta konfortabel. Dus esei ta un di e kosnan ku mi ta haña hopi importante. Mi ke pa Kòrsou sa di mi trabou ku mi trabou ta un trabou super dushi. Bo si bo ta un hende ku gusta adrenalina e ta algu pa bo. Lo mi ke bisa e hóbennan tambe, si nan tin gana di bai studia algu i nan gusta adrenalina, nan por ku sanger, nan skohe pa e trabou aki pasobra nos tin hopi nesesidat i skarsedat den esaki awor aki i rònt mundu eigelijk. I e satisfakshon ku bo ta haña ora bo ta hasiel e ta gewoon super wou, ku bo sa ke pashènt a sali òf ku bo por a yuda un ser humano mas pa ku su salú. Loke mi ke pa pueblo di Kòrsou sa di nos trabou ta ku no ta un trabou fásil, anto ku bo mester di hopi kurason pa e trabou pa hasiel e. Ke meni realisá esei ku nos nos ta ekinan pa yuda bo, anto ku tin di nos tambe ku por ta dor di tur e añosnan di traha hopi duru, bo no ta mira esei semper, pero sa ku e ta esi. E bunita di mi trabou ta ku bo tin pashèntnan ku ta entregá nan mes na bo, pasobra tur loke tin ku sosodé ku nan, nan mes no tin kòntròl over di esei mas i nan mester ta konfiá bo sufisiente pa abo hasi tur e bo loke ta di bo pa e operashon por bai bon. Bunita di mi trabou ta ku lo bo por yuda e hendenan ora nan ta den nesesidat, ku nan malesa. I e satisfakshon ku bo ta haña despues di esaki, ora ku bo ku bo kaba yuda nan. Dus esei mi ta haña hopi bon pasobra ta na e momentonan ku ègt nan ta vulnerabel i ya, mi ta kere ku nan ta rekerí di bo kuido. Dus lo ta great ora ku nan ta haña hendenan rondó di nan ku por hasi esaki. E bunita di e trabou ta juist, ya, e momento ei bo por hasi un diferensha grandi pa e persona ku riba e dia ei ku Ya, eigenlijk ta un desaster pa nan, bo por ofresé nan ayudo. Pa e pashènt mi ke pa e ta sentral, mi ke pa e pashènt ta sintié konfortabel, sigur na momentu ku e ta bou e narkose ku nos stei p'e, pasobra nos ta e wowo pa e pashènt na e momentu ku e ta drumi riba e kama. Anto esei ta e parti ku nos tur ta boga p'e, ami i mi koleganan, pa e pashènt ta bon i pa dun'é un bon servisio pa momentu ku e sali e por ta trankil i sintié bon pa e por sigui den su bida diario. Bida, e regalo di mas presioso ku nos tin. Nos ta sirbi bo ku hopi amor, speransa i fe. Bo konfiansa i rèspèt ta kuminda pa nos alma. Danki pa kompañá nos den nos kas i konosé bida tras di kortina. Dios, duna mi un bon ortografia.